malana raja kudus sadangkan dia maso itu garak latibo malakini urang nan tahu malakini tibo sekali garak joraso kabake badan dirinya basonya badan kababayo tampak sultan dari jauh meminta ampun bake sultan nak kandung nan sultan Asril salaku sultan murid ambo kini coiko dinak kandung yo papata urang juo tekalok yang kamaliangan ko abaila bak urang sio-sio utang dan tumbuh kini tekalok badan ambo bari ampun ambo dek sultan usaha ambo ang bunuh mati cuy itu bana kata rajo sinan lagalak sultan tadi kini cuy ko lade angku rajo bana rajo disamba rajo tak bana rajo bosang angga rajo sikapi sejatanya coy itu bana melakini kato sampai sama so itu hanya sabui pengajian hanya tuntui hanya pinta boleh sajo sekali ambui rajo de inyo berdiri tagak di laman lai saroma rajo juo tapi lah batu kejadiannya di batu itu bana melanya kini dan bilang sama so itu nyejadikan mela sekalikum agak saja orang nan di sini indak tabado rami manusia itu bana ada ulunya kini nyo pinta di sultan balik pintanya sadang kabalaku semenjak sultan lah dapik jadi cara itu pandapik sudahnya tarimo kok rajo mula sudahnya buik jadi batu narayat sudah banyak berdiri rakyat masuk itu rami pasannya indak tanggung indak tabado orang bakadai ijo itu malah nyalai kok lalu basen yang bau itu bana rami manusia dan etong-etongkan bana dan bilang sama so itu indak tanggung sanang hatinya sanang hati si mandekan mandi sanang mencari udang mencari orang narami dan coy itu si mandekan indak gunola dirantang lamu indak to bilang lela mulai sadang tuang kadi kenala tumpak di sultan le asri kini inyo sadang malah di galanggang juba itu bananan sultan asri tumpak di mandekan ruang kini rupanya sadang di rumah namande baniak kabarale memparalekkan sultan Asril inyo kadiangke jadi rajo memerintah negari setumpak tu la tampak balam tigo gayo mayang taure yate pintu salam ta'azin kabanangko biato ali tentang itu yo sungguh barali sinen yo to bilang nama de kandung la datang siku burung bayam la datang siku burung bayam na burung bayam kita bilang kapak batuli ayame
pau batu batampu aso-aso coy tu bana melanyo burung bayam pisuru putih bungo satangkai nantumpak putih bungo satangkai samanja bau muenyo limo balik entong mencari jodoh sajo ba itu bana malakini mangko bana mo putih bungo satangkai idaman bungo saja lai kaduya tak kanyang nasi joai kalau di kamar mandinya batabu perak jo suaso galuk perak tali suaso coy itu bana putih bungo satangke di sinan ram banyak makan gaji tiok simpang basara dadu tiok leko polisi tagak ba itu bana sama sodolu coy itu kekayaan ninyo tapi jalan malaki ke rumah tu menampu jalan sulit bana batamu rumah nambaranjuang di sini nado jalan ke rumahnya ba itu bana malakini menurun janjang 100 yang puluh bakelo liku kabawa tu simpang basara radu babayo sampai ke rumah dapet Ka'bah mandek kandung diberitahu di burung bayam basoinyo sedang memancang si galanggang putih bungo satangkai baru bakato mande rubia nak kandung si burung bayam paila tabang nak ke rumah putih bungo satangkai mande suruh anak konten mande mencari galanggang rami itu bana katonya kini kato sampai burung latabang malayang nyoka malayo kue mane dilanyo marada kue marada lanyo mane dilambe dilamu dan burung tabang cuy itu bana malanyo kini sadang untung kadian ala dan bilang sama so itu tumpak kepado sultan tadi latibo pulo di rumah bilang di mana kandung anak kandung na sultan asri lio malang yo badan kita coy itu nang kato mande ala tamat pengajian tamat mula pengajian kini lamati rajo di sultan balun jo sampai niat jadi rajo balun sudah alik mula kini lah datang na urang mula menjapit sultan nambah namo putih bungo satangkai galanggang sadang rami bana galanggang sadang nyeramikan jo itu bana katoinya kini cuy ko mala sabananyo tumpak kapado mala badan kita biar bacare dulu kita nak kandung kole untung kabatamu ju kuno pandapek nak diadokan untuk palik galanggarami kato sampai sultan lagala satiti kato melawikan sabingka kambo gunungkan dari kini sampai barisu ambo barangke anyolai labarangke mala sultan asri tadi lambe di lamunyo dan di jalan latibo di pamutusan jalan basu rumah baranjuang di sinan sultan kabatanyo o mande nampunyo rumah kama jalan dekan duang kio ke rumah putih bungo satangkai cetu katonyo kini onde nak kandung sultan baru datang jalan kasinan sulit bana sole balik sole tak urang kamancu bobana jalan nak ke bawah rumah mandeko jalannya ke dalam tanah tu majanjang 100 yang 40 tiok simpang basara dadu baik turang ami dana laurang lajago deyang
katanya kini sedang untung kadian lama alun sinan Sultan Asril kini cuiko meladine kandung kola dape ambo menompang siko baka pabudi to jalani batamu rumah nangadi Kato di sinen mende tadi kola ba itu nak tarapapan ditara mangko di Bali kola cuy itu angkabaan lasana ngati mende kini na sana ngati malaman de kini cetu bana katanya kini ndak guno dirantang lamo ndak to bilang lamo lai sadang untuang kadiana la agak sajona Sultan Asril di rumah mande malaka menompang lah seharinya di sinan barisuk siang harinya ruponya di mandekan non tadi bakato malah Sultan Asril kabake mandekan duang kini mandekan duang dangakan bana karajo mande kini kalau karajo nak kaditanyo karajo mande na entiang bana membuat bungo na satangkai na saminggu untuk nanggadi putih bungo satangke itu bana katanya kini idaman bungo patang pagi bakato di sinan Sultan Asril kok iyo lai caro itu ondekan duang itu long ambo kok barangke mande hari barisu tolonglah baa ambo kini tolong simikin dagangannya sadang lame di lamun nomba perintah dari badan ambo nang kamande turuikan bana kini mande tolonglah badan itu bana kato Sultan Asril onde mande kalau kepai tolonglah balui badan mande iyo jokain taba-taba boleh sabantu orang amil boleh sabantu orang amil boleh kok barisuk pulau mande kasinan boleh dibawa anak kete boleh mande mangaban besoknya mande nambarana itu katonya Sultan barisuk sekali lagi boleh dibawa burung kasinan katokan pamenan adi ala kasanang mandekan duang itu bana katonya kini ambo bisa mande menjadi burung bo bisa menjadi anak kete itu bana katonya kini supaya wane didangannya iyo lagala mandekan duang kok itu perintah Sultan mande cubo nak balambe indak gunola dirantang lama sadang untung asih mandekan duang lalu balu ende badan mande lalu buwe ende taba-taba sarom manabana jorang amil sudah mande tu kini sudah memakai joman laga sudah coy itulah dipandangi mande barangke dari sini lah di jinjang abu ngosatangkai di dibawa bungo satangkai untuk pamenaran ngadi idamaninyo patang pagi coy itu bana melakini sadang untuang kadian ala de untuang inyo tu kini la jauh ananyo tinggalkan lambe di lamulanyo di jalan jauh basarang ampiru tando ampi tibo lakini sama so itu agak sajo nan saradadu dia simpang lebih batanyo mande
mande sabantu iko indak kalamu dole mande kandung mungkin kita malah beradik pulo itu kato pareman banyak mencalik mande lagak payah berjalan juga mande kandung latibo di rumah putih bungo setangkai diserahkan bungo bake nangadi bungo talatak piti kadi ambil gaji indah kandung tiap minggu mande barangke masuk itu laba balik pulangnya kini lambe di lamu mula di bajalan la jauh juga di Madaki de lambe lamu masuk itu latibo mande di rumah latibo di rumah gadang satu tibo mula di rumah gadang indak guno kaki to rantang lamu rupanya sama so itu satunya tibo na di rumah lahiran si mande kandung mencari karajo sultan entah baa tujuannya entah mukasui sultan kini tak di mana tibo kan itu bana kato mande maalun malana sultan tadi latibo minggu cie lai bakato na sultan asril kini cuy kola di mande barisu hari pagi-pagi kok mandi kamantan bungo kok tampak nak ketek di kandung capek la dukung di kandung capek la dukung elo-elo bau di mandi jale-jale ke rumah putih bungo setangkai boleh bertamu nang gaditu boleh bersobok nang jo ambo kejadi anak ketek cuy tu bana katonya kini de kandung layo sana kesana ngati de kandung mendanga kato sultan asril de untung kadien ala barisu siang harinya mandela balik dari sumbayang nambungo sudah liau buwe denetong bana malana sultan tadi rupanya malah sultan asril pandapeknya memang gak soleh nyatokan sabalun nyato nyadokan sabalun nado sampiran ala masuk itu denetong bana jale-jale inyo marupai anak kete satu inyo menjadi anak ketek pun suara saroman anak ketek tapi mengecek bijak bana itu bana malah kini barunya dukung di kandung kok ringannya memang sabari anak baru lahir bana nyedukung di mande kandung turun sekali di janjang 140 satu turun di janjangnya nanti basobok jesara dadu bakato sinan sultan asril di dalam dukungan mande de kandung dangakan bana cuy ko rapi saradadu iola rapi penjagaan indah nalalo do sorang juo cuabana rancak pajatu cuabana rancak nangaditu mengko sampai cuy ko bana rapi penjagaan indah nalalo so jago oleh kandung dang akan bana iyo la manti adi ambo iyo la santiang anak mande tinggal anak dia di kami biar kami mengadangkan apa jawabnya di kandung onde nak kandung malah banyak ko banyak sajo la anak ambo gadang ko iyo le adiknya di sultan ko capek besok si buyung gadang boleh kakak wala nak kandung Asamo la jago de yang kini boleh kakawan sama jago itu katanya kaban tarui sekali ke rumah ranangang jadi
hari ke rumah rang nangadi tumpak ke badan dirinya dan bilang melana sultan tadi ma'alun sajo malah sultan asril satu tibo malah di ate rumah galak sekalinya memandang rang nangadi o mande jodan di mande pati yo rapi jago saradadu yo larancak ranggadi ko mandei. Rancak melarang adiko pati rapi jago saradadu itu bana orang bejago indak nalalu siang malam mepulusan saradadu jago itu bana katonya kini tule katonya kaban tapi kia malah nang di sinan o mande jodan di mande tinggal anak dia jambo biambo malah mengadangkan itu bana katora nang di biar di siku ambo buai ikan ambo ayun ambo laloan itu bana katonya kini menjawab sinan mande kandung onde nak kandung ranang gadi kok nyampang anak malah mau tinggal siku adik si upiak kok tinggal di siku jonak kandung lajale apa nak kaberang itu bana katonya kini semanjak nak lahir kedua tamanjo bana dena dia ayahnya tamanjo bana di ayahnya tamanjo bana di bapaknya itu bana katonya kini mendanga kato malah caro itu di sinan supiak kaba kato danga di mande sabananya tinggal dia di siko biar mande tak membuat bungolai gaji membayar tiap bulan itu bana katonya kini onde nak kandung saya mande sabar-sabar lah nak manaan hati banian umur nak sama panjang banian capek adik kadang kau untung depi batamu juga nak kawatamu jo itu bana katonya kini di sinan malah supiak kamu jawab itu memang tuma katonya kandung tuma seketik nambo camekan kerumbui mande kau lulumpo pandan dirimbo tabing kuang bacare duit mande hati tak ibu na sulit kok mati salah song menangi di sini rana gadi di panik tangka jo bagi mande nak kare hati ju alanya bau adik tu di dek kandungnya dukung malah di mande kandung adiknya rabui di si upi di kapai malah dipegangnya kadi dukung adik sabanta maalun sayang kadik kandung kadi upa kadi ciumi adik kandung parang laurang dia di lampisang datang Mariam dari Lawi bayam tak dapat diruruti sayang di Sultan balun gadang api daging tulang unirawi sayang tak dapat oh dia
Kadang untung kadi anak lah dan bilang di sini sultan tadi tumpak kepada jo mande tu. Iyo bakain kabade tak tentu ado bakampu dalam. Si buyong pai supiak lah katingga tentu nanti hanya di kabati dan demogadi. Hondei kamanya sadan kau luru di bali sabun di balai mana sabana tadi dan basuh sadang ka asih padan baca regi. Dan menjunjung rantai-rantai menjunjung bilang-bilang ibu banati dan joinyo cari kusik barito awak tinggal sorang manangi nangadi tadi kok iyo coy itu kecek mande barisuk mande bau juo mande adik kamari minggu ketibo mande kedatang pulau bawa dia yo mande ko itu kecek supiak mande bau malah nak mangalau piak kamanangi tanang-tanang ni riak sule bapan dan nak parang jauh ujungnya sanang-sanang launi katiga ujang kapulang jauh untuangnya detuenei. Lamanangi putih bunga setangkai sultan didukung di mande tadi nan gadi manangi tinggal ba itu bana malahnya kini sultan didukung di mande kandung latarui babalik pulang lah tibo di rumah mande lah jadi malah sanang hati lesanang hati mandenyo iyo lah santi yang anak ambo kini lah dape anak karama. Ado-ado sajo nang kabaye untung datang menyara rang karaman urang karaman idui samota pancang gak nyojo alamku pandai menjadi anak kete dan etong namande tadi talata na sultan asri linyola jadi balik urang gadang alasan galak jonde kandung yo mande aku yang sultan kecek mandenya mande akui baa mande kini tadi lah manangi anak urang ulah deang kini yang lah jadi manusia lah gadang cetu bana kato mande kandung barisuk kan mande kapai bau di mande beo barisuk pandai bakato pandai mangeci jona gadi nak tantu bana kasih sayang mande. Tantu bana kasih jo sayang lah nak jali cinta batan ba itu bana katanya kini lah barisu siang harinya tando siang kita jalekan lah tabi kini matahari lah tabantang datang di gunung tando siang cuy itu bana lah manyin siang panenan tabi ba itu bana sakuti ko indak guno di rantai